Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Devita Yusra Nirviana dengan NIM 472 dari Psikologi I. Di sini saya akan membahas tentang mad far'i. Apa sih mad far'i itu? Baik, pengertian mad far'i secara bahasa itu termasuk cabang. Jika secara istilah, mad far'i merupakan hukum tambahan dari mad tabi'i atau hukum asalnya yang disebabkan oleh sukun ataupun hamzah. Sekarang kita membahas macam-macam mad far'i. Yang pertama, saya akan membahas mad wajib mutasil apabila mad tabi'i bertemu dengan hamzah atau pada satu kalimat atau ayat. Cara bacanya wajib dibaca sepanjang 5 harokat. Contohnya pada surat Al-Quraish. Sitai. Yang kedua, mad jaiz munfasil apabila mad tabi'i bertemu dengan hamzah, namun hamzah tersebut berada pada kalimat lain. Cara bacanya mad ini sama seperti mad wajib mutasil atau 5 harokat. Contohnya pada surah Al-Kautsar ayat 1. Inna a'tainakal kautsar. Yang ketiga, mad arid li sukun apabila terdapat waqaf atau pemberhentian membaca, sedangkan sebelum waqaf itu terdapat mad tabi'in atau madlin. Cara bacanya itu ada 3. Yang utama, panjangnya dibaca setara dengan 6 harokat, dan yang ke tengah dibaca 4 harokat, dan yang terakhir yang pendek dibaca 2 harokat. Contohnya pada surat An-Nur ayat 4, humul fasikun. Yang keempat, mad iwan apabila terdapat fathatain yang ditemukan pada waqaf atau pemberhentian akhir kalimat. Cara membacanya ini seperti mad tabi'i. Contohnya terdapat pada surat Toha ayat 10, alan nari huda. Yang kelima, mad badal apabila terdapat hamzah bertemu dengan sebuah mad. Cara bacanya seperti mad tabi'i atau 2 harokat. Contohnya pada surah Ad-Duha ayat 4, walal akhirati khairul laka minal ula. Yang keenam, kita membahas mad lazim mutsaqal hilmi apabila mad tabi'i bertemu dengan tasydid pada satu kalimat atau satu ayat. Cara bacanya harus panjang selama 3 mad tabi'i atau sekitar 6 harokat. Contohnya terdapat pada surat Al-Fatihah ayat 7, walad dolin. Yang ketujuh, mad lazim mukhaffaf hilmi apabila ada mad tabi'i bertemu dengan huruf mati atau sukun. Cara bacanya sepanjang 6 harokat. Contohnya terdapat pada surat Yunus ayat 91, al-ana wa qad asoit. Yang kedelapan, mad silah tawilah apabila ada mad qasiro bertemu dengan hamzah. Cara bacanya seperti mad zaid munfasil atau 4 harokat. Contohnya terdapat pada surat Al-Humazah ayat 3, ahsabul anna malahul ahlada. Yang kesembilan, mad silah qasiro apabila ada ha domir sedangkan sebelum ha terdapat huruf hidup atau berharokat. Cara bacanya harus panjang seperti mad tabi'i. Contohnya pada surat Al-Lahab ayat 4, wa mra'atuhu hammalatal hatab. Yang ke-10, mad lain apabila setelah huruf yang berharokat fathah, waw sukun atau ya sukun. Cara bacanya dengan membaca mad dengan sekedar dan lunak lemes saja. Contohnya terdapat pada surat Al-Quraish ayat 1, falya'budu rabbahadzal bait. Yang ke-11, mad lazim harfi mursyaba. Bacaan mad yang biasanya kita temukan di permulaan surat atau di beberapa surah Al-Quran. Beberapa huruf mad kita ketemukan di Al-Quran. Ada 8 huruf, di antaranya mim, khof, lam, sin, ain, shod, kof, dan nun. Cara bacanya seperti mad lazim atau sepanjang 6 harokat. Contohnya terdapat pada surat Yasin ayat 1, Yasin. Yang ke-12, mad lazim harfi mukhaffaf, yaitu apabila di permulaan surat dari Al-Quran ada yang terdapat salah satu atau lebih, terdapat 5 huruf, yaitu ha, ya, to, ha, dan ro. Contohnya pada surat Yunus ayat 1, alif, lam, ro. Cara membacanya sama dengan 1 alif atau 2 harokat. Nah, yang terakhir, mad tankim apabila terjadi jika terdapat ya sukun dan yang didahului dengan ya bertasydid dan harokatnya kasroh. Cara bacanya 6 harokat. Terdapat pada surat Al-Ma'un ayat 1,
Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Baik, sekian yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.